Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta mutfağıma hoş geldiniz. Şifalı tarifi her yıl zamanı geçmeden mutlaka yapar dağıtırız. Tam kıvamında muhteşem oluyor. İsterseniz hepsini dağıtın, isterseniz bir kısmını kavanozlayarak uzun süre saklayın. Tarifimiz için akşamdan ısladım. Yarım kilo nohutum ve kuru fasulyem var. Yıkadım, tencereye aldım ve pişirmeye bırakıyorum. Evet, bir taşım kaynatalım. Üzerinde oluşan köpükleri toplayarak atalım. Fasulye kaynadıktan sonra köpüğünü toplayalım, atalım ve kapağını kapatarak şöyle 2-3 saat dinlendirelim. Nohutun da üzerindeki köpükleri toplayarak atıyorum ve düdüklünün kapağını kapatarak nohutlar pişene kadar haşlamaya bırakıyorum. Kontrol ediyorum. Yumuşamış, hemen suyunu süzüyorum ve geniş bir kabın içine alarak soğutmaya bırakıyorum. Nohutu, fasulyeyi bir gün öncesinden haşlıyorum. Evet, fındığımı ve cevizimi pişirme aparatında kavuruyorum. Daha sonra ovalayarak üzeri için hazırlıyorum. Nohutu da kontrol ediyorum. Pamuk gibi yumuşacık haşlanmış. Hemen süzüyorum ve soğutmaya bırakıyorum. Buğdayım var. Şöyle 600-700 gram olacak şekilde kabıma alıyorum. Üzerine geçecek kadar su dolduruyorum. Geceye kadar ıslatıyorum. Daha sonra geniş bir kabın tencerenin içine alarak bir taşım kaynatıyorum akşamdan. Evet, ertesi gün buğdayımı pişirdim, gördüğünüz gibi tekrardan kaynatıyorum. Buğdaylar yumuşacık ve patlamış olması lazım. Kaynadıktan sonra suyu, bir kase yıkanmış baldo pirinci ekliyorum ve pirinçler pişene kadar haşlıyorum. 200 gram kayısım var, yıkadım. Şöyle 300-400 gram da minik kuru üzümüm. Soğuk suda bekletelim, şişsinler. Şöyle de 300-400 gram kuru incirim var. Onu da suda beklettim. Kayısılarımı şöyle minik minik doğruyorum. Kayısılarım yumuşak olduğu için suda bekletmedim. Sertse suda bekletebilirsiniz. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, incirlerimi de şöyle minik minik doğruyorum. İncirlerimi küçük bir tencerenin içine alıyorum. Üzerine geçecek kadar su koyuyorum. Şöyle bir taşım kaynatarak suyunu süzdürüyorum. Evet, kontrol ediyorum. Pirinçlerim piştikten sonra haşlanmış nohutumu ekliyorum.
Arkasına haşlanmış fasulyemi de ekliyorum. Karıştıralım. Bir fiske tuz ekleyelim. Şöyle birlikte biraz daha pişsinler. Evet, belli bir miktar pişirdikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Üzerine kuru incir, kuru kayısı, kuru üzümü ekliyorum ve karıştıralım. 1,5-2 kiloya yakın toz şeker ekledim. Evet, şekeri de ekledikten sonra aşuremiz kıvam alana kadar böyle kısıkla orta ateşin arasında pişirmeye bırakalım. Kıvam alan aşurenin üzerine karanfil atıyorum. Altını kapatıyorum ve üzerine Yasin, Tebareke ve duaları okuyarak dağıtım için hazırlıyorum. Evet, okuma işlemi bittikten sonra biraz dinlendirdim ve servise hazırlıyorum. Şöyle büyük tencerelere alarak mahalleye dağıtıyorum. İsteyen istediği kadar kaplarına doldurarak dağıtıyoruz. Üzerine fındık, ceviz, badem, tarçın ekliyorum. Kapağını da kapatarak dağıtım işlemine başlıyorum. Evet, eve gelen misafirlere de şöyle porsiyonluk olarak hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi tam kıvamında, her şeyi mükemmel oldu. Evet, yiyenler çok beğendi. Çok şifalı, mutlaka deneyin. Üzerine tarçın, fındık, fıstık serperek en son ikram ediyorum. Kalan aşureleri de ziyan olmaması için şöyle kavanozlara dolduruyorum. Kapaklarını örterek sıkıca kapatıyorum. İki geri bir ileri olacak şekilde sofra bezinin üzerine alıyorum. Bir gece bu şekilde bekletiyorum. Ertesi gün kavanozları kaldırarak buzdolabında uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Hem kalanlar ziyan olmamış oluyor, hem de uzun süre saklamış oluyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.
Kolay gelsin herkese.